Bamwe mu bakora akazi ko kunguruza abantu n'ibintu bamenyesha ko bariko bakorera mu ruhombo inyuma y'iduga ry'igitoro. Abo n'abunguruza abantu n'ibintu baja Bujumbura Cibitoke. Ubuheze babambaye baduza assurance iraduga ija ku mahera, tubona yuko tugumye dupakirira amafaranga twahora dupakirira nyene imodoka n'umushoferi nta kintu baba bariko barakorera. Hama mu nyuma yaho twavuye twumva yuko igitoro kidugijwe, turavuga nti nta kundi, reka turindire turabe ko leta ari muvyeyi, reka turindire turabe icyo ishobora kuba yogirente yo twiyumvirako. Ubu rero turicaye ngaho turarindiye ibiciro, ntituraduza, turarindiye turabe ko isohora ibiciro. Ngabo ikibazo kiza kihaba nuko iyo hageze ko iduza ibiciro uca usanga ivugiye muri rusangi ntitandukanye amamodoka, kubera yuko hariho taxi voiture, hakaca haba na minibus n'amakwasiteri. Abakiriya bo barapfungutse kuko haruye ahantu wagendera inoti y'amajana 5 ubu bashize ku 1000. Ahantu rero kuja mu Rugombo Bujumbura uca usanga tarifa ya leta ni 6500, ariko bo baca birihira 5000. Uca usanga natwe turiko dukorera mu ruhombo. Bagasaba leta ko yoshinga ibiciro biborohereza bose, abafise ingendeshwa zitwara abantu 4 canke 18. Rega leta yo n'umuvyeyi wa bene gihugu, yo yoraba ikadufasha kuko ibitoro idolari ibonetse ibitoro bikajya bo ntibapfunguze. Badapfunguje rero twebwe bisaba ko hari ibyo boheba, ariko igitoro kikaguma kuri yabeyi, kuko nk'ubu ivyo tubona bisotera kuja kuri 5 twe twamaze kubibona. Byiza rero hari ibyo boheba, ariko abene gihugu nabo bakorohewe. Yego dusaba yuko botwongera amafaranga yo gupakirira, bakadusha nko ku 9,000 gushika mu Rugombo 9,000, canke bakaca tugapakirira ayo mafaranga 7,000 bakatwongera umuntu umwe voiture twatwara 4 bakaca bakwira abantu 5. Ivyo biruko mu gihe igitoro kidugijwe kabiri mu mezi 2 akurikirana.